Regardez brûler un feu de bois. L'énergie solaire accumulée dans l'arbre, et qui est l'âme de cet arbre, s'échappe de la forme dans laquelle elle était emprisonnée. Tous ces crépitements que l'on entend sont les chants de victoire de l'âme qui se libère. En apprenant comment regarder le feu, nous pouvons nous aussi libérer notre âme de ce qui est pesant et obscur en nous. Au moins pour un instant elle ira retrouver sa patrie originelle.